Сыңғы дауылы уникаль төбәк. Уның бер хакикәте авыл республикага бик күп шәхестәр биргән. Әнвәр Әсмәндияров, Хөсәен Әхмәтов, Рәшидә Туйсина һәм Рамазан Утагылов кеүек бөек шәхестәр тап ошо авылдан. Бүген без шуларның береһе крайда өйрәнүсе, тарихчы, Сибай калаһының почетлы гражданы, җәмгыять үсешендә билдәле урын тоткан якташыбыз Рамазан Утагылов хакында бәян итәбез. Бөтә гомерен мәгариф өлкәһенә багышлаган педагог, етәкче, җәмәгать эшмәкәре, үсмер сактан ук тарихка мөкиббән киткән ир-уламан Рамазан Утагылов Бөрьән ере Баймактың тирә-ягы күп кенә мөһим тарихи вакыйгаларга бай икәнен исбатлай. Айрыуса хаклы ялга сыккас Рамазан Утагылов тууган яктың үткәне, ерле халыктың көн күреше, халык хәтерендә, риваятләрдә, легендаларда хакланган шәхестәрнең тормышын өйрәнү, онытыла барган исемнәрне тергеҙеү кеүек темалар өстендә эшләй. Әлбиттә, тыңгыһыҙ тарихсы вакыт менән иҫәпләшмәй. Өфө, Ырымбур калаларында аҙналар буйы архив материалдарҙы, ғилми яҙмаларҙы тикшереп, мәғлүмәт туплай, һығымталар яһай. Уҡыу энә менән ҡоҙоҡ ҡаҙыу дигәндәй эш еңел бирелмәй. Тарихсыға күп уҡырға, эҙләнергә, күп йөрөргә тура килә. Әммә Рамазан Исмәғил улы иренмәй, йөрөй, таба, яҙа. Легендар Буранбай Сәсән китабы өҫтөндә лә тарихсыға күп эшләргә тура килә. Йоҡоһоҙ төндәр, тыңғыһыҙ эҙләнеүҙәр һөҙөмтәһендә, ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә ижад емеше донъя күрә. Йыйынтыҡта Буранбай Сәсәндең тормошон сағылтырған очерктар һәм мәҡәләләр, шулай уҡ ошо төбәктәге халыҡ шәжәрәләре, Буранбайҙы данлаусы шиғырҙар, йырҙар урын алған. Әле автор бының менән генә сикләнмәй, тағы ла яңынан-яңы әҫәрҙәр, китаптар сығарыу ниәте менән яна. Бик йылы һүҙҙәр ишеттем, ләкин Буранбай тематикаһы бик ҡатмарлы тема. Ул әле яҙылып бөтөлмәгән. Һау булһам, иҫән һау булһам, мин әле Буранбай тематикаһын дауам итәсәкмен. Бигерәк тә Буранбай ауылының, я булма Кинйәбәт ауылының тарихын яҙырға тип ниәтләнеп йөрөйөм. Киләсәккә пландарым минең шул. Башҡа пландар да бар. Әле Баймаҡ тарихы бөтмәгән. Сибайҙа әле хеҙмәт итәһем бар, яҙыша торған темаларым бар. Мин әле хеҙмәттә. Оло йәштә булһам да, үҙемде хеҙмәт кеше тип һанайым. Ҡулдарыма ҡаурый ҡәләм тотоп, ололоҡлап ихлас йыр яҙам. Һин бит ғүмереңде эштән урлап, ил яҙмышың ҡурсып айбарланыр. Көс тир түккән олпат уҙаман, заман зарын бик күп кисергәнгә, сәстәреңә яуған ап-аҡ ҡар, әммә ләкин сәсең ағарһа ла, дәрт-дарманың йәшнәп күкрәп тора, йөрәгең йәшенең уҙаман. Yüzüne düşkən, bəxet был, күмешеме һинең даландың, алыҫ төпкөлдәге бәләкәскенә, бер утарда тыуып үҫсәң дә һин, ҙур ватанда шөһрәт ҡаҙандың. Аҫыл ғына ерҙән ил ҡанаты, аҫыл ғына ерҙән ил күрке, ил ҡанаты һәм ил күрке булып, фани донъяларға яратылған милләттең һин ажал бөркөтө. 9-нчы тиҫтәһен ваҡлаһа ла, хәтере зиһененә иҫ китерлек, зирәк, тәрән фекер йөрөтә. Әйтерһең дә тере энциклопедия. Бөгөн дә Сибай ҡала башҡорттары ҡоролтайының иң әүҙем ағзаһы. Ул бер ултырышта ла беҙҙең ҡалдырмай, шундай ҡиммәтле беҙгә тәҡдимдәр белән мөрәжәғәт итә, беҙ уны тыңлайбыҙ һәм бергә эшләйбеҙ. Уның булыуы беҙҙе рухландыра, беҙгә көс бирә.
ул бит инде халкым, илем, телем дип үзен физа кылырга әзер кеше. Шунда шәхестәр булса, безнең халык бер гасырда бетмәс. Киресенчә, халык көчәер, ишәер, киләсәк булыр дип уйлыйм. Йырмынга сорналып барган саралар Рамазан Исмәгыйль улы хөрмәтенә был көндә бик күп матур һәм изге теләктәр яңгыраны. Авторны тәбрикләргә иҗатташ дуслары, улдары, тугандары төрле тарафтан йыелган ине. Эшкә йөргән һәмак иртәгән саат китә, төшкә кайталар, тасы китә. Тагы шул материал топошуы, шул кискен кайткач, шуны әйткән килә, без әсәйебездән зур ярдәме бар шул китапсаларына. Ул укытучы буларак кеше әсәйебез башкорт теле укытучы, атай тарих укытучы, әсәй башкорт теле укытучы. Алар шул хатаны, шул тарих турында атай, әсәй хаталар карап исә шайтып хәйләт атай безгә үрнәк күрәтте, пенсия сыккаска вакыт буласы яла башлады. Бездә шайтыла пенсия сыккас вакыт буласының ялсыра дип уйлыйбыз. Без агайым менән электән горурланабыз. Ул бәләкәй сактан шул тиклем укуга мөкиббән булды. Китап укып утырһа, ул әсәемдә әйтә торган, ул бер нәмәгә игътибар итмәй, шулай укымышлы булды. Китап яратып үсте. Һәм бик ярдәмсел булды. Менә безнең укытучы булып китүебезгә, минем Мустафа Ибраһимович агайымның укытучы булып китүенә, ошо агайымның роле бик зур. Безне ул һәр вакытта укырга дәртләндереп торды. Ул бик ябай, кешелекле тугандар өчен үзелеп тора. Яшьлектә лә, картлыкта ла халкы туган яны өчен янып көеп йөргән. Килер буыннарга мирас, аманат булырлык китаптар иҗат иткән олы шәхестең емешле хезмәте һәр кемгә лә өлге булырлык. Рамазан Утагулов күк акылдарыбыз менән горурланырга гына кала.